Heiða Hlín Björnsdóttir. Heiða, þú tímabilið byrjað, leikur búinn, gríðarlega breytingar frá síðasta tímabili. Það engan bilbúið okkar að finna. Þið mætið sterkar til leiks og allir hafa gaman af og taka marga sigra í vetur. Já, þrátt fyrir breytingar frá síðasta ári, þetta náttúrulega bara eiginlega allt annað lið. En við þetta eru allt góða stelpur, allt hæfileikaríkar stelpur sem að kunna að spila leikinn, þannig að við ætlum að gera okkur góða og stóra hluti í vetur. Og ekkert verið að velta sér upp úr því þótt svo að eitthvað hafi verið spáð slökku gengi í vetur? Nei, við hlustum ekki á svona vitleysu. Við sýndum það bara í seinasta leik að við höfum fullt erindi í þessa deild og við erum ekkert að fara að vera í næsta sæti eins og allir halda, sko. Og talandi þann leik, ég var að nefna það við Helga Róna, það var gaman að sjá, þú varst nú kornungar og þú spilaði þinn fyrsta meistaraflokksleik þó að elstu menn muni ekki alveg hvenær það var. En það gaman að sjá hérna allt niður í 13 ára stelpur verið að spila sinn fyrsta meistaraflokksleik og kom inn á svona í sigurleik, hvað gaman? Já, þetta er ótrúlega skrítið. Ég var náttúrulega að þjálfa, Karini og Mörtu þegar þær voru að byrja og ég man þegar Linda Hlín var að þjálfa mig og hún sagði kannski spilum við einhvern tímann saman í meistaraflokk, ég og Ruth Hernar og svo allt í einu spilaði ég með mér og það alveg frábært og þetta er eins með Karini núna, ég fekk að spila með stelpu sem ég var að þjálfa fyrir 4 árum, sko, þetta er fáránlegt. Þannig að nú ert þú reynsluboltinn í liðinu ásamt Ernu til dæmis og ert að skóla til hérna í meistaraflokki. Já, þetta er svolítið fyrirhald að vera svona eina af þeim elstu þegar maður var eiginlega bara eina af þeim yngstu í fyrra, sko. Bleki valla þotnað á prófpappirónu þegar sem þú útskrifaði sem stúdent. Já, nákvæmlega. Eða snúum okkar næstu verkefni sem eru útileikir á móti Fjölni og Hamri. Hvernig leggst það í ykkur? Bara mjög vel. Hamar er náttúrulega nýtt lið þannig að við veitum kannski ekki endilega mikið um þær. En við ætlum okkur allavega að ná í sigur þarna í Hveragerði. Það náttúrulega kannski skiptir ekkit öllu að vera að velta sér of mikið upp á ráðstagnum, heldur vera meðvitaður hvað þið sjálfar ætlið að gera. Nákvæmlega og við fáum góðan liðstyrk fyrir sunnan þannig að það verður bara spennandi að sjá hvernig þetta gengur. Viltu upplýsa okkur eitthvað um það? Já, þetta eru kunnuleg andlit, það orðaði þannig, þið verður bara að fylgjast með á laugardaginn til að sjá, sko. Það eru allar klárar í leikinn, þannig að það bara býði eftir úrslitum. Já, við erum allar klárar og búin að vera klárar síðan að seinasti leikur kláraðist, þannig að... En það er gaman í hópni, ég sé þá laug. Já, þetta eru allt frábærar og skemmtilega stelpur og alltaf gaman í okkur æfingum, stutt í grínið og svona og Helgi bara standa sig ótrúlega vel með að þetta sé fyrsta ára sem meistaraflokksþjálfari, hann er bara drulluflottur og drulluflottur stelpur líka. Hann tók náttúrulega, sko, var stressaði fyrir þetta viðtal sem hann tók og rúlaði upp og ég bara velti fyrir mér, það er engar áhyggjur með þennan mann. Nei, þetta er toppgaur. Ok, vel. Takk fyrir það. Ekki bara sáttur, heldur himinlifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá Dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.